Mtukufu RTMC, assalamu alaikum. Ani kabla raha nidja djibu le suala nauzisiwa, tsidjo handza niredjee mbapvi ngoni ulio ndeza amba pvanu ka Komori, mapesa wasilio pvo ntsi dju, ngawo harumwa 32 milliards za dollars. Halafu tsena ndani nieleze owendji warishiliao kaya, yeka ngaripvehao 32 milliards za dollars wa masiwani, she fedha yo ketsu baki Komori. Ke fedha iyo ngerudo irengwa, yende Tanzania hulwa mbe, yende Dubai hulwa meuble, au zidja arudi yaredjezwa unu, au yahulwa yende Kenya, harumwa ze, yende, voilà, donc, au mu lapitali, malalao, na Bushini. Donc, apvo, fedha ipvehwao, sirikali kwatsumbisa wandru ili wafanye mipango ya entreprise. She fedha iyo ngetsongo heuwa. Ngetsongo hendo usuku uwo, ipviwa usuku uwo itsentsemuha, hama buji ya union. Donc, harumwa ye suala nauzisiwa pvukaya, randzi lo wakati nadja hunu. Ezi rifanya mbano ngo risaidia wandru. Risaidia wandru, sha umsaada wa rakahufanya namna tsi msaada wa maesha. Uka rikausaidia zama za miziki, rikausaidia wandru, personnel. Apvo nge ntsudjuwe ko wandru washukuria, au wahimidia, au wadjiviwa, au kwadjadjiviwa. Heni mndru udjo kahasaidia shama sha miziki, au bangwe, ntsuamini ko wandru wao washukuria. Hahindri, nyi ndo ishi wandru wao wamba uka, nyi wandru mlo Farantsa, tsi ndo ritsuha baba nizo mfanyao, sho mrereao, sha si ngarirumiao ze nvu zahatru. Zo kweli, warumiao ze nvu zahao, si raka hunu repveha mapesa, au repveha matériel. Donc, apvo, enge wamba uka ngarisaidianao, apvo ridjo kubali uka ngwadjiviwa. Au washukuria uka au moins, rifanye premier pas, pvao wakaza le bwe la pvili. Sha ntsuamini uka wakaushukuria hata. Uka ngwishiyo ye réponse, wo wambao kaya, ritsosaidia ze nvu zahatru, pvanu mpvehe fedha hanyu. Enge mpvehe fedha hanyu, karidjarumia ze nvu zahatru, yapvo ze ndrongoo zahatru, kazidjadjo fanyishiha. Donc, ntsuamini uka pvo washukuria, ntsudjuwe ka ngapvodjoka mwanama Ali Abdallah, kabla ridja unika mlongo, tsikandza nitowe mfano pvanu, ikao tsiwono harumwa ye télé, mfano, mfumo rabila. Ngapvo association ya ma Sénégal, ikao ngiyo Mantes-la-Jolie, owandru wawo, rangu suku, rangu min- Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndo uka hakika Mngu suala pvanu mwana le suala linu, uka ndi suala ikao lo tadjiha kuu, sha izo nandzo nisisitize nde inu e mwanama yanuzise suala pvanu, ya uka hakika Mwenyezi Mungu e Komori ntsudjuwa ndini, o ujimlifu wahao, wadjo uparo shukuria mwanadamu yarenda mndru zema. Ngamina mfano mdzima ndjo hutowa raha ne djadja harumwa irini yahangu, e sujet yahangu, ndo ukaya Ahmed Wadani wakavotewa, basi pvadjuha pvo ze voti zahisa, pvadjuha mndru mbaba Mbadjini, hadjuha hadja hata hamtsaha, hamwamba ukaya, pvanu tsikandza ndje nuwone, we mndru wakavotewa, watsushindo waswili mdjini hangu, hauka kudjakana hindru, kudjakana gari. Sha, izo nambiwa nde zatsonga, ni uvoti, apvo ke kahundru pièce ntsanu, eka hundru billet ntsanu, ani zila zo voti. Bulletin ntsanu. Bulletin ntsanu. Oharimwa e liste iyo, basi ola ndami, na mdrumshe wahangu, no wana hangu. Si watsanu dahoni. Apvo ngodjo toka wo ndami. Apvo tsikandza ndje nuhambe ukaya, nge o msaada waka udore ndo wandru wa Komori, Farantsa, kuka uheyo wandru washe hao, no wana hao, no wabuha mapesa, basi wadjo publier hunu 100% wadjo votewa. Sha uka mndru wa imani, uka we mwanama, ni mndru zema, tsidjo fungwa, we mwanama, ni mtsaho ndugu. Apvo nge, e Makomori, wo kwatsu shukuriya ndo hama nda zinu. Ngamtsudjo mnikani mfano. 2015. Tsidja Komori, tsikanda mi na Sheikh wa Abdurahimi, ngasi ho poro. Ritsuono wadzadze hatru ngwauzo ze mfi pvala, tsitsengeleya pvala tsende tsihundru mna mbasi, tsimdjusa mna mbasi ola. Bahi mwana mdrusa, mna mbasola, mdzadze ola naangaliya. Sababu, bo mdzadze ira linga. Tsuma ba mdzadze uka utsina angaliye baba nungolo wana maravu wanu. Wanu ba mnuka Mwali, utsifikiri uka ba ntsi la Farantsa. Bo mama, ba mi ntsoka Mwali, mi tsoleni mbe ndru ndjema, yo nde mana wana maravu wanu wadjuha. Apvo nge ambe mnafi, hana boka, izo si uzira ndaru, sabara Mungu. Baba na henu siku wa mnyeri kamtsodja pvanu. Kutsoshele ukamide na ule mfi yaho pvanu juzi. Harali 800. Ba, pvwano nono tsi nde namna yi. Tsamba erenga, ha 5000. Wala mdzadze akubali bure bwa ha 5000. Sha pvatsopvira mndru pvala, handrumiza amba, ayi, eba nudjadi. Wala mdzadze amba, ayi, pvanu ula Farantsa. Ndangaliye ndo kwa malizo. Apvo nge, izo nandzo nimwambiye nuka, nyi Makomoro. Endini, mwaono wana, walo Farantsa, wababa hawo wadja Farantsa, wadja wawazaya, warudi habalighi, wadja wamba wadja Komoro, wadja waone ntsi yahawo, ye ntsi yahawo wababa hawo. Ndini mdjo haliye wana wahe Komoro, emisaada etolwao daima yedja iho, haina usiku. Udjo unipara, umtasi, au pare Shakuru wo djioni, umwambe uka mdzadze nge hindrini. Hapvisa ende ho MoneyGram hende apve ha 100 euros, au apve ha 20 euros, au hata yadjo do na mndru udjo kahudja mnike emapesa yala ubeli. Ehe, ye ndini udjo ukantsi hata wakati wahe vacances juillet, uhondra juin na août, wanadamu piya wadjao Komoro, wadje waone ze ntsi zahawo, wadje wafanye ze ada zahawo, wabala wana hawo, mdjo usisa ze biashara zanyu pvontsi, mwoneso uka wandru ndo wana hatru wadja, nariwanike uka ye mwanga woyi yatsitowe sha mapesa ya mfi, harudi hatowa mapesa ya ndrovi. Sha mlimi ze ndrovi ngizo yapvo, ngazilindao, owamanga wadje. Haya, ngamhunda mfanye madaba ya ngalindo, wamanga wadje, apvo nge udjo wambe uke manga, apvo mma, apvo mkaritsina mbireo, akwashereo, isho lazima usimbarisha tsahwa, au lazima ndo ahule nyama. Sha shere, ye ndrovi yo shungani, yo nekenyi mwakantsi, ike ngamlimao, mweshele wamanga wadjao. Yo nde namna ikao ze communauté internationale, zindru djine za ulemengu, ngwazifanyao, hauka ye diaspora yahawo, eka wadja ukando. Apvo nge, isuala yo pada mwana, hauka bo wadzadze, bo sirikali, bo wandru wa midji, mlo harumwa ye masiwa yo mane, na mtafadhwali, baba ngarilemewao, baba ngarikozao, sha karitsu subuti ho, sitso finye manyo ritse. Sha wana wadjo Komori kwatsu hundra ye misaada ya lazimu, kwatsu djibiwa, haukaya wana wazalwa wo pvanu, wadjo andza ne mba madji. Ne misaada ngetolwao, haina mdji, haina mdji wahe Komori, ngwaona shama, ngwatsu andza atowe madji. Hadja, ula mwana hadja uyo katsu hundra mba madji hama. Halafu hadja katsu hundra mshana mwema yahendelea, na apvo emisaada ngedjao. Donc, apvo nge mimi tsikandza nike mfano uwo, nihwambe ukaya, tsika hule mnamfi uwo, hezi hwezi tsanu, tsimwamba ukaya nyuma lelo, utsifanya ndrongoo hama nda zinu, hauka ngamdjo uremwa, pvanu na mudu tswa kiyama, he misaada msaidiwao, no wana hanyu, yadja mtsi wandza mri pwezi tswa pvasa rahadja, mtsosise emba mfi yinu, mwasise ntsole pvontsi, mwasise mnyandrovu pvontsi, ili rashinda rarwaliana. Apvo nge, ngamredjei nambe, izina matelo yahamba, na Ali Abdallah uka, kwatsu shukuriya. Apvo nge ilo suala dziro, ukao, tsina ushinda lidjibu he namna walipoze, hauka, ndrongoo zahusu ye sirikali ya Komori, yo nge lazimu mndru aenshe ye ntsi, yaenshese upangiwa ha structure, c'est-à-dire uka haina hirimu he razidjuwa wa kikomori, yaani itso hana daraja, waha wazugua, washondje, wafumana mdji, nge wana zikofia. Donc, yo nde namna ya structure ya sirikali. Donc, nge apvo pvaheya ye madéputé, pvaheya ye mapréfet, pvaheya ye maministre, pvaheya ye président. Donc, iyo structure. Sha ze pouvoir zitsambaziwa, uka nge lazimu pvakaye lushamba o décentralisation, ili ze compétences zidjuwa kutsambaliya harumwa ye midji. D'ailleurs, yali swali yaka zifanya wakati yaka hatunga ze comité, hafanya décentralisation des pouvoirs. Ize décentralisation itsongeza haina mdji pvakafanya mbano ngo, sha wandru wa mdji wakozidjuwa. wakauzidjua, non seulement wakauzidjua sha, wakaudjihundra ka kazitsufanyishiha pvatsina ka wa participer. Donc, iza husu le suala lale hantsi pvanu lelo, la husu msaada, pvanu ngaridjo djitaabisha haku karitsobaki hamu msaada bahi. Sha karidja tegemea e pourquoi ilazimu mwanadamu yasaidilwa. Yapvo ngaridjo homa pvanu. Sha mna nibwise ho tsaha relewana uka sirikali ngwadjo risaidia wanantsi wahundre namna yodjua waenshi, sisi, yo msaada wahatru si wandru walo hamwe diaspora ukena faida, ndika pvafanyiha structure, non seulement, natsohamba nde ambassade yahatru pvakaye service culturel itsanganya, idjo do panga, idjo do tsongeza ze associations zifanyo ze hazi hunu, wadjihundre uka ngwaona représentant, pourquoi pas, hein. Yo ndrongoo zo djuwa zimkini. Au rihundre taratibu yoka zila zindru rizipvehao Komori. Hususwani ndapvo pvapvehwa magari, pvapvehwa ukoli, pvapvehwa matériel, zindru djina bikwa za construction. Ani kazipvehwa ni mndru pvokao nge manga nge Farantsa pvanu, bwese rihundre taratibu yoka pvake prix yahe dédouanement, yahe ye pvokao ngusaidiyo, non seulement ngusaidiyo ye famille yahe, ili wahundre pvendru wale, ngusaidiyo owade wahe e famille yahahe, puisque kangwandjao lapitali, apvo nge lazimu walipve mapesa. Donc, apvo c'est-à-dire uka pvo ngarisaidiyao à hauteur yahe zindru pvokao nge lazimu zifanyishihe harumwa e sirikali. Omweka mndru hapveha hamna valise, itsike sawa na mndru adjina pvokao ngodo yafanye biashara. Donc, imam nani buse, ondo mpando, nde mbapvi ndjo shinda nambe, yahusu ye sirikali. Sha kabla ndzari ndjiye harumwa msaada, djeli yali Abdallah Azam baba, yahusu ye mazama ri participer, o yahusu ze ndrongoo risaidiya harumwa ye midji. Amdani bwese, idjo ka faswaha, nge emisaada risaidiyao harumwa ye midji inu ngaritungao ze entreprise. Parce que wakati yo, ndeheli yazamba, yapvo ridjo rumia compte à compte. Sha efete uka ngapvo wo msomo wa kikomori pvokao ngwendo hata mndru hahundru bac, hafanya université ya Mvuni, harudi haredjei pvo mveri dju hakantsi, au wabutwa. Hi hadolinda, pvanu ntsunda ipvi, pvadjoka huwa sirikali, pvadjoka fanyiha voti, ili nidjo hundra mbahazi nifanye. Yo problème. Bwese msaada ridjo shinda rufanye ukena faida, ndo hundra taratibu ricréer ze entreprise, ili ze entreprise zila, zende zamboshe wana wabaki pvala watsodjo hudja hunu Farantsa, parce que sisi sontsi pia karina udjo hula ntsi Komori ridje hunu Farantsa. Au bo si rilo, resara rilo hunu, ngapvo wakati pvokao ridjo handza ridje Komori. Voilà. Donc, bo nge yapvo yadjo ka faswaha, ndo hundra taratibu, wo msaada, rudirije he namna iyo, ricréer ze entreprise, ili owana pvokao ngwasomao, watsohundra hazi zofanya harumwa ye sirikali, wahundre hazi zofanya harumwa ze entreprise, ngazidjo ka privé, au ngazidjo ka public. Sha au moins, eka ngapvafanyihao entreprise publique, sha pvo ye sirikali, wandjia pvo hari, ngwadjo djuwa wake ma actionnaire, sha ki watsoka, wandjie pvo hari, harumwa ye capital à 100%, sha udjo ka ma actionnaire. Eka ngapvo entreprise privée, hama ndizo sisi radjo djuwa rifanye, oharumwa ye midji, quel que soit wo mdji, sha au moins pvake taratibu yoka owana wasomao, pvake issue yahe ye misomo yahao, sha itsike ye mahutadjio nde wadje Farantsa, ridje risaidiye, certainement, e Farantsa ngwana besoin, sha wowo déjà osangwao no wandru wozingara ze hazi zahao, marahaba mendji. Izo rienshiyo, fikiri izo, apvo ndo pvanu nadjo ambisa, sha fikira kana ulime umhalira hanami, hazitekelezi. Martaba yahatru madziro halisi, au namna raenshi, no uzoevu wahatru wa mwendeleo usoni, au wa maendeleo ya mkontsi, wo mdziro. Itsongeza, apvo ndo pvanu, yo nde mana rawaswili pvanu yapvo. Mfano ndo ka mndru wona ndziro, e mndru ya urenda ndrongoo, mwamba ka marahaba, zo ho shashi, zo karidja hanizo, na pvo e dini rirumiao, au ya lazimu rirumie, ni ndrongoo warendwa nge lazimu uzishukuriye, ohatru zo ho shashi, hata mndru adjoka hamba ka marahaba. Urende nayo, yo ndziro hamba unsamihi ba tsirende nayo. Zo ho shashi, eka ngazirendehao. Sha ze ntsi rizienshiyo zinu za kikafiri, izo nde ze ntsi radja rienshiyo ze ndrongoo izo. Merci, pardon, excuse-moi. Izo nde ze ndrongoo rizienshiyo pvanu. Harumwa ye ntsi ralaya ha bahati ndjema, kwa hiyo ndo rala, sha ha bahati mbi waka ze ndrongoo zo kazitsi. E misaada rifanyao yinu hama nde hali zaoneswa pvanu, ridjo djibiwa wakati wapvesha mndru mba hindru, yahambiwa ka ila mba hindru iwaswili. Mimi pvangu tsidjo kana furaha, enge mndru wanipara hanambia, sawa no wandru wadjina. Apvo ngaribakiwa harumwa idaraja ya msaada mtiti. E misaada mihuu, e misaada mihuu, nde zindrongo zirwao mdji, zirwao ntsi. Nde she kombe, nde she sima sho mdjini, nde likoli, nde pharmacie, nde maternité, nde lapitali. Msihiri. Ndo msihiri, hauka ngapvo mze watru hunu haramba habari, wo mna ngubu, hamba, e pvanu, e politiki yahe misihiri ya Komori inu, e ngaridjo hendelea hali inu hata ndi. E misihiri ya mdji ulo na wandru 30, watsu timizi wandru wofunga djumwa, hwenda wawahe msihiri, pvokao nge lazimu undjie wandru 3000. Wo mna ngubu ni mtrao yapvo. Apvo nge apvo, e misaada heze ndrongo izo zontsi pia, yo nde misaada mihuu, nde ze pare, nde ze pare. Pvokao e mazoea yahatru, haye ko si tsi nde ramwamba ni mfanye, ewe uka obligé uzifanye, utsutsoka urantsi, mi tsi nde nahamba ufe ndjao, yo nde namna rilio. Apvo nge apvo ngapvo ndrongo pvokao, ngaridjo zamba, e misaada rifanyao, harumwa mabangwe, e bangwe ngarilibeliao hindrini, au ngaliribeliao hindrini, harumwa mwendeleo usoni. Apvo nge apvo, ha udjibu ndo e suala, ndo uka wananyasi, au wandru walo harumwa e midji yahatru, harumwa e Komori, uka ngwafanyilwao ze ndrongo zinu. Mi ntsina udjuwa nambe unu upeu, ntsuamini raha ntsi ndjaamini uka unu upeu, ngamfikiri yanu mazoea ya madziro, martaba madziro, mazoea ya madziro, pvokao ridjuha riyahundru ka, ayo, kandja mpara sababu ni ko madungu djo nipara, e inu kandja fanya, e ko mi tsi nde namwamba afanye, e kutso zirantsi. Halafu, o wana ndrongo watiti wao, watsanganyiha hata, wadja warendeha ndrongo nkuu, warizia, waritsongeza zila radjo handza rifanye. Ngariredjeo dingoni, na izo tsi ndizo radjo handza. Ngarikubaliana sontsi pia uka hozi ya msaada, kedja lazimu, hauka izo nde ziranime, izo nde zaritrendeza, husaidia mndru yo ndrongo muhimu, ka ngamdjo shinda, na nimsaidie, ka ngamdjo shinda. Sha, waridi wambo ka, ngandzo udjisaidie, nge usaidie mndru. Hata hondra na leo raka ritsu djisaidie, hauka ngasi hunu, ngarifuhao, no fuha, no djusa, karitsongo doshelea, ho mahala ni razaliwa. Karitsongo doshelea mahala razaliwa, sha karitsuone zilo hunu. Mimi ngamdjuwa nende hazini nredjei, ntsula ndro, ntsulala ndro, ntsupva ndro, hauka ngamtso doshelea uka, hayi, e pvale ulo hula, pvala ngandzo nimlipve collage, pvala e mwana maka kadjenda dahoni, pvala e mashuhuli ya mwana mshe wahangu ngaudjao, pvala ndjawaha, ngamtsorenga zikufuru zaho wandru wontsi pia tsizitrendeza, tsidjidiwaza. Apvo nge apvo, hama nde hali wasitekeleza pvanu, mimi ngamwambo msaada unu, nge lazimu rudungie, sha rudungie ha daraja nyindrwadjina, rubadili, ridi rifikiri hakuu, haswa ridjifikiri hakuu swa rulo hunu, ezo ridjo shinda rifanye, ridjisaidie hindrini, ili ridjo saidia e hakika ya wandru walo Komori. Mwanama fu holiho wandru wakantsi pvanu haina mndru haonesa wo upvezo wa matso wahahe, ne ze fikira nyitukufu zahahe. Bo Mgwahi Pvendze, dje namna ikao ngamzidjuwao, si wandru ikao rizalwa Waislamu, na ngariomba urife Waislamu. Insha Allahu Taala, apvo nge yapvo tsikahandza mimi nisintsindiye le funvu la uhusu ushukuria, ndrongoo yo ndjema nyitukufu, mwananya mndru yazirenda mwananya, e hali ya lazimu mndru yazirenge azishukuriye, ngono kabla ya utso shukura ula Mnyezi Mungu yahuumba, hauka ngapvo hadithi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukaya, "من لا يشكر الناس لا يشكر الله." Haina mndru ikao harendwa zema ni mwananya, kadjazishukuria, awe ni mndru harendwa ni zema no wanadamu, yatsuzishukuria, yapvo bo Mgwahi Pvendze, e yariumba, yarandiha ze mbingu zinu, apvo mndru katsumfikiri bahi bahaji mshukuri. Na Mnyezi Mungu ngwandzo, si warumwa, yare hantsi pvontsi risaidilana, hauka ze ndrongoo zakantsi zipviriao harumwa e latabu yinu, zindrongoo zahusu misaada. Nonda sirilo pvondze, waswili wa uraro hao, harumwa e midji yahatru, neze ntsi, ne ntsi yahatru, yanu ukaya karidjadja hundra djara wadiwaza, sha ridjuwa uka riroshe ya tabu, apvo pvao wakantsi ukaya ngwarilindiao. Apvo ke apvo ye dini yahatru ikao, iyo nde dini radjuha raihundra, alhamdulillahi, ze ndrongoo za kiislamu pia si uzifanya, si uswali, si ufunga, ndrongoo ndo hedji, ani ze ndrongoo zontsi pia si udjifahari ne dini yahatru, sha le funvu ilo, eka kalitsu uparihana, no ushukuria, yapvo dje namna ikao ngamzidjuwao, Wanadamu wendji uhandzo décourager ha ukaya, e mwana mantso mrenda zema, e mwana mantso mdru ala funvu kadha, hatsotso shukuriya mbe marahaba, au ndezila zahambwa, yatsopvuwa na ntsuda pvala, ya bipe, yambe ukaya, ye neema Mnyezi Mungu ya uswaliti wani sindishiyayo, ikao kapvadjaka msharaka, sha ndo tsoka zema, ili yonese uka karidjadwaza wananyasi. Apvo nge funvu hama nde ilo, yo ulazimu pvakaye ushukuriya, yo ulazimu pvakaye uhimidiya Mnyezi Mungu, hauka Mnyezi Mungu hariumbu, hari hantsi pvo pvande dju mwantsi, hamba risaidilane. Inge tsi nde swifa uka risaidilane, yapvo kapvatsi mdru adjuwa fikiri mwananya, sababu ngono, sha Mnyezi Mungu hadjaaliya uka si wandru wa dini, ngono si usaidilana, na ula ubinadamu wahatru. Apvo ngapvo nukutwa nakandza niyesheleze apvo tsena raha re, nedja shiliya ze micro zinu. Ndo ukaya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu wanadamu. Hariumbu wanadamu, haritsambaza pvo pvande dju mwantsi. Haina wandru ngwawo ne ntsi yahawo, haina wandru ngwawo ne midji yahawo, rika ntsi ni mndru ngwawo ne malaho yahawo. Apvo nge lazimu, haina mwanadamu utsu udjuwa zema yarendwa, au utsu udjuwa ndrongoo za ushukuriya zema yarendwa, yapvo esa roho harumwa ezo ni za kibinadamu. Apvo handani wayi kasi mwanadamu heli, mwanadamu, ngalazimu upvo udjidjuwawo udjuwe ne mwananyo. Pvane mwanama hadjodjuwa hundra ze neema zinu, yazirume wayeshe, au yazisasanye wayeshe, no hanesheleya. Apvo nge lazimu obinadamu wahatru tsena udustahilwa, na mndru kadjuka mwanadamu, raha, ali mndru kadjuka Isilamu, raha yadjaka mwanadamu. Apvo nge lazimu heze darasa rizisomeso zinu, ne mabeshele yao reshelezo yanu, wanadamu wakena zifuba ziradji, za mndru ushukuriya no ndo tsamba, ngamushukuriyo bo mwanadamu, eze mawanda ndazo zinu, midji, rezirendwao midjini, rezirendwao harumwa emabavu, rezirendwao malahoni, mwananyuho, mdzadze haho, haho wontsi piya. Apvo ngapvo idele beshele yana kandza lesheleze ukaya, lo dhambi kuu hosoni mwa Mnyezi Mungu, eka mwananyuho haurende zema, pvaho kudja zishukuriya. Apvo ngaitsikeya mmazoeya, au idja yonese ukaya, nono, hauka mimi tsidjuwa zo kabwese pvala wandru walo Komori rewarwaliya, au riwarende, yaani, emana walo na umavu ushukuriya, ani yo hama mbwese pvanu si wa, ani hama ngwari wo hama wanu watwana. Ani siri warwaliya opvo si watwana. Na mtwana kashukuriwa. Ayo nde mana kwe djawabu idjo kaya mitsamba unere. Ha? Ani, mbwese pvanu si hama wo si watwana. Nweke twandze ke hali iyo. Sha nge lazimu ke hauka si wananya ha Mungu, si wananya ha kibinadamu. Apvo nge mdjodja ila riziombe dua, zibadilihe, hauka mwanadamu wetso fanya mbado kwa mwanadamu amba marahaba, yotso mrajisa shefu basha hahe, raha notsoka mndru yadaze, ngaridjo. Fundi Said, kabla wedja nika mndru mndru. Itsondo ukaya ya umadhwalimu, wa wandru ikao warenge haki za lazimu, ani za tsu lazimu zike zahawo, wazidhulumu wandru walazimu wapveshe wazo, waze hantsi, plasi itso yahazo, inde mana udhwalimu. Apvo ngwalo riba, na apvo mndru wa jahannama, ndo udjo kama kazi yahawo. Apvo ngwalo wa wanazioni, wa mafundi. Awo mafundi, sha, eyo mafundi ikao, wawo djinika haki ya uka ngwauna milango, wadjoka upvira, sisi ritsodjo pvira, na apvo mtsi hadali hebe milango yo, nde milango yo ndja mroni. Apvo ndapvo na Firauna na Hamana na Ubay ibn Khalaf, ngwadjoka klasi ndzima harumwa mndru wa jahannama, mtsikiri mhadala ukana ngwauna istighfara zahawo za mbali, yaani eka kwadja tubu wa kwa, mba kwana uzirenda tsena, apvo na wado djandaliya omndru wa jahannama haswa, na weze sikitisha, na wambo wo mafundi. Na kapvadja hafundi dhwalimu. Wende shioni, sha. Ani wende shioni, djana mna zamba pvanu. Apvo nge mngu na watubiye, aritubiye. Idhan, emagondzi yawo ngalwawo na maministiri, ngaliwawo na madirecteur, hata raisi mdjo mkini hangu pveshwe lahi rangu, ngono wala wanandisha hatima, yentrende yo piya ngeni kwa uhawara, ngoshiyo, wende wadoyila, ha, na utsimbeza Firauna, apvo nge apvo mndru wa jahannama ngo waliliyawo, beshwa wo mafundi. Naam. Naam, awendelea. Ledji lahatru ngilo dzima, ritsikubali rifanywa djao, ritsikubali rifanywa ndrongo fulani. Yo nde mana, ukao henu siku, heni dja zinu, ngaridjo bihwa, ngaridjo hulwawo, katsamba ngaribihwawo, ndo wananyasi wawo. Hauka, ze riali zihwi kume zahangu, izo zitsanganyihana na riali zihwi kume, hata kado kume, ritowa riali zihwi djana, yo 2014 au 2015, apvo rika ndro wangapvi ritowa riali zihwi djana za mapesa. E mapesa awo yalwa na ndro wararu, wandru wararu. Sha wo wakubaliana wali. Ani, katsamba wali, waridhulumu, ukaya ukadjaka uredjeza upvahanu ezindru zila zarengwa ule bango la kawa. She mana izo ndapvo kasi sirilo Ulaya, karitsi pvadzima, karitsina wandru wariwakiliyo, karitsina wandru warirongoleyao ya tutsongezeni zidjo rihundra, riwaredjeyi. Sha wandru walo manga, ayi walo Komori, samahani. Wandru walo Komori, warehantsi uka ngasi hondze. Mi ngamkubali uka ngasi hondze, kwa nde mana ridiwawe hali. Apvo nge tsidjwandza pvo rilo hondze, rikubaliane si wandru lo harumwa hamba hondze ni hunu, ni ridjoka fanya, rifanye zidjoka na maswilaha. Nasi, rangu, nge ridweshele. Ili, nirenge mna mfano mtiti, ndjazi yenshi, she zo ndizo rilo nizo apvaha, ndeziri, zahele bangwe, lo Mrambwani, la Mbeni. Nani le bangwe? Le bangwe tsena. Apvo, ezi hukume na kazi vumbwe ndo zahele bangwe. Sha mvumbwe ziri, wandru waka hunu wa ule ziro wakati wazipveha, heni mndru yaka hunu yatsutsanga, ni sa ndo yafanye ndrongo ye uzingaro. Oika djatsange ziri, na mpare wandru walo la Mozisi, wandru walo Ulaya, watsoka wa telefoni. Sha kwadjaparo amba fulani, rika utsanga kadjatsanga, ni mndru wonge Farantsa. Apvo nge randzi hadja ngwandzo afanye mashuhuli, mumziya, mashuhuli katsufanyisha mpaka atowa ziwidjana, eziwidjana izo na mrere, si wandru lo Farantsa, kazidjaparo rende. Ritsobaki wandru wa fitina, wa telefoni. Ana mumzingare ba wakadjatsanga. Walo hula warenge mapesa wale. Eza hele bangwe, izo nde zadjiri, izo nde zambao pvanu za 2014 na 2015, rika wandru 10 na, wazihu 10 na wandru wazihu 20. Amapesa yo kadjaka hanyisiwa ni wandru wendji. Wa wandru wararu, warenge wali, hauka, wandru wanu kwadjatsanga le bangwe. Wakati wo kao mimi lo Ulaya, ngamwe hontsu ka ze ndrongo za hele bangwe linu, mimi ani, zintsi ndrongo zanihusu, zintsi ndrongo zilo na mana usoni mwangu bangwe. E bangwe linu ngalilibaliya wendri, bangwe. Kalitsina maendeleo. Hauka, apvo apva ngaridjo harumwa maendeleo, no msanda ruvumbuwao. Enge, ehirimu ya fulani, au mdji fulani, amredjeyi harumwa suala yaho le bangwe la Mbeni. Lilo na wandru zihwi zili, eni mndru yakautowa pande la funvu la mapesa litso shashi, wende wawahe bangwe la 60 millions. Enge le bangwe linu pvo lawahwa, pvarengwa wandru hazi waili, au wararu, ngwalipveyao, ngwalihosao, hena usiku. Wandru wala ngwaliwaomba hindru, apvo ridjo hamba zimvu zahatru kazidjenda kule. Ba ngapvo wandru waili, ngwafanya hazara mwa le bangwe. Omsaada wahatru raufanya, ngarushukuriyao, rirende ndrongoo razifanya, hauka ngapvo wandru waili ngwahopveyao le bangwe ilo no lihose. Na pvo holipveya walihose, ndeni mndru yatsutsanga le bangwe wakati yadjo ya zingaro yatsange, zila riali zihu 10 ne zihu 20, ngaziredjezwao pvanu pvala, oya ndo ni kwa zirealisa, riali zihu zitsanu, riali zihu zili. Ndeni mbendo wandru watsukubaliana. Apvo ridjo hamba ripvunguza wandru walo wa bure, zimvu zahatru kazidjenda bure, rifanya ndrongoo za ushukuriwa, rifanya ndrongoo ndjema, hauka ritsongeza ngapvo wandru waili, waka wa bure, wa mndru hazi, apvo wandru wangona famiya, uka ngwana wandru washa, ngwana wana, au ngwadjifaidishao. Sha udziro rilo nuwo, rilo ni harara inu, ne ze ndrongoo rifanyao zinu, mapesa yo yatolwa, le bangwe ngilo ya wate nusuku pvadjuka madjilisi, awe maulida ya mdji, basi, mimi ntsudjuwa izo ngazinibela wendrini mimi, sha mwambo nda mimi, mimi ntsurongola mndru. Ndami. Apvo mwanama Yusuf Hassan ikao honesa harumwa le suala nazusa yapvo. Kabla ridjanika Sule, ikao Sule ngudjo dja pvahe, apvanu pvia kawaswili, sha ngudjo dja tekeleze pvahe. Emisaada ikao ngefanyishihao, ne rapport ikao he bali ya hondjeza, izo mwanama Yusuf Hassan wakawazonesa pvanu mwandoni, Sule ngudjo dja onese rapport yahe mapesa ndjao masiwani nizo zindrongoo zifanyishihao. Mimi ngamdjendjeza mbantere, harumwa le suala laho bo Yusuf Hassan. Naam. Yokaya, ngarengo mfano, pvane midji piya ngo sawa. Pvane kapvatsi mndru ambo ka unu ngo kairanu, kari. Na tsorenga mfano wa mdji wa Mbeni mfano. Mdji wa Mbeni mfano kao, mfanya madjilisi, yakaenda yasaidiye bangwe, yafanywa mdjini pvale. Pvatsu si wa Marseille, rende rifanya ze taraja. Sha kidja tosha yapvo kaya, mi tsifanya ze taraja, hufanya le bangwe. Sha nesa ula holio ndjaka Paris na tsange mapesa, ngamwendo la tsi taxe yo mi Marseille, amba towa zihwi mengo miraru, mka towa zihwi 10, ba hula mambo tsa towa zihwi mengo miraru. Ani ifanya triple. Na uno djumwa zina tsi, wadazo kaze taraja ngwa rwari yao, le bangwe ngwa rumo twarabu, izo zatru sontsi piya. Mi ndjaka Paris wakati mwaka ufanya madjilisi yanyu yao. Sha holiho, tsende tsi wazale suala, apvo na mwachia na Paris. Na mwisha nywa dumlo fara, apvo akazani biye kumbi. Watorenge mapesa, izo tsi affaire zahatru. Zina affaire za ilwazo za la Farantsa ukudja. Nde mana rizifanyao. Donc, apvo tsikandza none sokaya. Wowo, ngwa profiteo, izo hamba haula umavu, mwelewano wahatru, hauka, nge pvanu nde katiba nilifanyiwa kaya, si wandru wa Paris rifanya ndrongoo fulani, wa Dunkerque rifanya ndrongoo fulani, wa Daudi, wa Lyon wafanya ndrongo fulani, apvo wakati wadjwelewa. Sha Farantsa, Farantsa kwatsudjuwa Lyon, kwatsudjuwa Paris, zinu zila Farantsa. Nde heli randzi shiwa ramilo kahina mdru djo djahunu, yatowe zinu ngo miraru. Epvinge, yapvo, ngarendeleyao harumwa wo mipango yahatru inu yaoneso ukaya owandru walo Komori, ala alhakika, na mdori hozwanisi, mwaono ukaya pvanu ze ndrongo rizifanyao, zika tsi nde za mdjazi she, ha ukaya pvanu ngamina facture, ngamina mtsango, hakapvatsi mdru ulo Farantsa utsina mtsango wahahe. Ngapvo mdru djuziana mbiyo ukaya, owanadjo kanda dahoni, nge lazimu ntowe zihwi 400, ho wandru wanipatsa. 400,000 micha, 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 ho wandru wanipatsa. Hayizo, apvo zinu kuzo zaziyo mwanadamu. Yapvo rangu janvier nge ne tswa shahuru, esa katsuli pva nyumba, katsule heli ya lazimu, katsuli, sha, apvo wandru 10, ikawa hayina mndru nge lazimu yamlipve, hau kawa mpatse zo 400,000, yo katsi milero. Hayizo, mwanama Sule, ikawa hudja pvaha, nge lazimu urenge funvu, uonese, harumwa le suala latru linu, le suala latru linu, nde misaada ilo hau Komori, eheli iwaswiliyo, est-ce que walo ihunge shukuriyao, est-ce que apvo watsohi shukuriya, enge waswiliyo, wandru wao. Ewa, asante marahaba. Apvo mimi, le suala lahangu ngalidjo kantsi harumwa ye namna ikao nde ze habari zinu zakantsi. Na nde transfert yahe mapesa ikao ngalao hunu yenda Komori. Bon, ngaridjuwa ukaya apvaha inu ngapvo études zindji ikao ngazifanyishihao harumwa ze banki, harumwa ze institutions ikao zikantsi harumwa ze ntsi zinu ikao ndo rizienshiyo. Ikao ze études izo ngwandzo wadjuwe e mapesa yendo Komori, au yendo Mali, au yendo Senegali, yengayo riali nga. Ye namnadje ikao ngasaidiyao ila ntsi ikao ndo mapesa yanu yendao. Hayizo idje parihana ukaya baada utunduzi ikao ufanyiwa ne Banque Centrale ya Komori, waonesa ukaya ngapvo ndziya mbili ikao mapesa yanu ngendao. Atsaha randise yapvo ngeridje raswili ye omahala mapesa yanu yapvirao. Ndo uka ngapvo ndziya mbili. Ngapvo ndziya ikao ngiyo wadhwih, ikantsi ya kikawaida ya kisharia, ikao ngepvire e mapesa yanu ngapvirao. Nanda inu MoneyGram, nande ze Ria. Ria, nande ze Union Western. Western. Voilà. Ngapvo inu ndziya ikao ngapvo informel ikao e mapesa ngapvirao. Nando maposhoni, kango tsoni kaola 2000 euros, ola mnika 3000 euros, hata poshoni bala haya pveha. Donc, iyo nde namna ikao e mapesa ngendao. Donc, idje iparihana ukaya harumwa e maha ikao ndo rala yanu hudja, ngaritsingo urenga mfano wahe ntsi yahatru ye Komori, bahi iparihana ukaya harumwa mwaha 1999, bahi Komori, e mapesa yalawa hunu yenda Komori, ngayo takriban 29 millions d'euros. 14 milliards. Donc, 14 milliards ya mapesa ya shikomori. Donc, ayo nde mapesa ikao ngadjulwao. Apvo ngapvo ya uritsodjuwa yapviro maposhoni. Donc, omwaha wa 2004, 48 millions ya euro, nde mapesa yandjia ya Komori, harumwa ze ndziya za kisharia yadjulwao. Omwaha 2009, 87 millions d'euros, c'est-à-dire 43 milliards ya mapesa ya shikomori. Donc, omwaha wa mwiso ikao nde apvo rilo ne hisabu zahayo nde 2014, 56,6 milliards mapesa ya shikomori, ikao ngedjao ha 117 millions d'euros. Donc, ayo nde mapesa yandjia ya Komori. Donc, enge yapvo narione ukaya, ala hakika, e Komori nga, ani e diaspora, ngetrao mapesa mendji harumwa ye ntsi. Donc, hautsaha rendelee ye po yadunga apvo ikao, e mapesa yanu, mahala yendao hakunda hu. E handani Ngazidja, wa pvili Ndzuwani, wa raru Mwali. Donc, wadjalo mahala ikao, mapesa ngendo mendji haku, haku. Donc, idje parihana ukaya e mapesa ikao ngendao ngapvehwao ne diaspora yenda Komori, ayo nde mapesa mendji ikao ngandjiao pvo ntsi dju, ikao yatrendeya ila misaada ikao ye Komori ngeyihundrao. Ha? Donc, harumwa ze banki. Donc, harumwa ye mapesa yanu, ngaridjuwao ukaya ngasaidiyao harumwa inu iriparao macroéconomie. Donc, macroéconomie nda zinu ndrongoo zahusu ze ndrongoo za hadjuyu, zahusu État, na ndrongoo zahusu ye développement. Ngazindjiyao haswa harumwa inu riparao microéconomie, na nda inu ikao ngetsongezao ze famille waenshi, wende wahulumbe ndruhula, wende wasaidie omwenje, wende wasaidie collage. Donc, wende nde mapesa ikao ngapvirao harumwa inu riparao microéconomie. Donc, harumwa ye mapesa yanu ngarumilwao harumwa hindri. Donc, apvo mtsotimizi, ha mukhtaswari ili sa yo rindji harumwa ye débat, ikao ngapvo mndru wandzo yendjeze mbali. Ye mapesa yanu ngandjiyao harumwa ye misaada yahe ze famille. Donc, ngwahulao ye mba indru ya ladhimu. Donc, ikao ngendeleyao harumwa uhula mbe ndru wale, ngendeleyao harumwa ye le bundo lahe ze nyumba, ngendeleyao harumwa le bundo lahe misihiri, ne ze likoli, ne ikao ze diaspora ngwazifanyao, ngarizidjuwao ukaya ngwaifanyao harumwa ze ntsi zahatru. Ni ada na mila, bien sûr. Harumwa ye côté inu riparao macroéconomie, ngaridjuwao ke mapesa yanu, ikao izo zivérifielwa ne ze banki nkuu, ngeonesao ka, ngetsongezao ye Komori ikaya na devise. Ani ye devise ndo ukaya ni mapesa ikao ya pvondze, ridjo djo kubaliya nde role mbe ndru pvondze. Hukika karitsina mapesa ayo, sha ngasina mapesa ya shikomori bali. Donc, apvo ngasi obligé rende harumwa ze banki nkuu, rahule ze devise zila, ili ridjo rende role ntsohole ilo Pakistan randzo rihule, au rihule zila nyama ikao ngedjo Komori ne ze nkuhu. Donc, iyo nde ndrongoo ya handani ikao ngesaidiyao ye sirikali. Ya pvili, ndo uka ngedjao i consolide ile parwao de balance de paiement. Ye balance de paiement shinu ngendeni ndo uka, pvanu leo, ye Komori ngehulao mbe ndru pvondze, ikao ngendjiyao pvontsi dju, harudi wiyo, ye Komori ngasina mbe ndru yahatru pvondze ikao ngaripvehao, ayi, hondani ikao ngandzo ripvehe pvondze. Donc, eka eshirohao ngisho hontsini mwe shindjiyao, inde ila riparao déficit, uka pvo entsi ngiyo na problème. Donc, apvo ngeladhimuo ike eshirohao shike sawa ne shindjiyao, ani ntsohole rihulao ike sawa ne la pvanu ripveho pvondze. Donc, eka izo kazitsi, apvo nga problème. Donc, enge mapesa ikao ngalao hunu, yenda Komori, ngasaidiyao harumwa ye côté iyo tsena, uka ngatsongezao rehula mbapvi za zindru ikao ngizo pvondze, pvatsina uka ridjo hari dozunguliya harumwa ze banki nkuu rihule euro au rihule dollar. Donc, point négatif ikao ngiyo pvo hari pvanu. Yaani, mbano ikao ketsi ndjema harumwa ze habari zinu, msaada unu ikao ngaripvehao, ndo uka itsongeza ribaki ngarilindiyao, ukaya ye baba ne mapesa ngadjudja. Yaani, tsi mbano ikao ngiyo ya kikawaida, ikao ngaridjo uka ndo ihundreni wakati. Sha pvo, ndo kantsi, leo, Muhamadi hapveha riali, djo mkini hale wapvehe, djo mkini hama ubike kapveha. Donc, apvo nge iyo tsi mbano wo ikao ngai ngiyo na twamaa. Donc, eya pvili, ndo ukaya itsongeza wandru wendji wadjo hata wapvo ntsi dju. Parce que fuite de cerveau, ani ni mndru yandza asome, au indri ni ngwa obligé wadjuwe warohe pvondze, ili wadje pvao wafanye hazi wandre mapesa, ili waredjeze pvo ntsi dju. Donc, wandru wendji pvao wadjuwa watawa, ngwao pvondze. Donc, iyo nde point négatif, ikao ngiyo harumwa ye misaada, ikao ngaripvehao pvondze. Harumwa ye côté microéconomique, nda ila ramba pvanu, ndo ukaya, ye mapesa yatsongeza, ye mapesa ripvehao hula, yapvunguza mbapvi ye pauvreté, yaani umaskini, yetsongeza isaidiyao owandru waenshi, isaidiya mndru alipvo mwenje, isaidiya wandru walipviye écolage yaho wana, wandru walipvize telefoni. Itsongeza, ngesaidiyao tsena harumwa éducation ne santé, bien sûr, wandru wadjuwao ukaya ni mndru pasho ende pvondze, sha mpaka mndru lo hunu yapvehe riali, ende yadjuwa yapvehe zo yapvehe wa Bushini, au yapvehe wa hula. Donc, anda la mapesa ikao ngandjiyao pvo ntsi dju. Zadunga hapvo, bon, aridjo henda raka ze kifu harumwa tsi hale yapvo. Donc, ya lazimu wandru waone namnadje kawe mapesa no wandru wadjo yi-organiser, parce que ika lazimu ke mapesa ndjiyao, ke pvanu ngapvo namna yoka leo e sirikali, ikao ngiyo yapvo, ni Banque Centrale, ike ngwa namna ya organiser mapesa yandjiyao Komori, ili wanadamu wayundre faida. Ha namnadje, ya handani ndo tsokaya, leo, wende wa créer mbapvi za entreprise. Mfikira mbe seza mbwa pvanu. Ha? Wa créer lwa mbapvi za entreprise, ya uka leo mndru adjo yarenge mndru hazini. Yo nde ya handani. Eza pvili, nde investissement. Uka leo investisse pvontsi dju, ili ye gouvernement idje ishinde maudu, yundre impôt, yundre impôt ila, apvo entsi ngendo yadjikamilishe, yundre mapesa yoshinde djienshi. Ha? Et en même temps, warudi ika ulazimu ila sirikali yahatru isaidie ye côté ya upveha mapesa ha ndzia za kisharia, za kikawaida. Parce que yenge tsongezao hula, ze banki zahatru hula, yandjia harumwa banki, iwaswili hula. Apvo ye banki ila ngayundro mba faida hata imwenye adjo kaenda yarenge. Ika ulazimu wo, wonde namna wa yarumia pvao yendjeze, wadje warudi wayarenge, wayapatse mndru. Donc, c'est ça ce qu'on appelle la consommation. Na leo, ntsi kena ukiri yende, pvatsina uka ngapvo épargne, c'est-à-dire ndala mapesa mndru ayehao, ha, eka kapvatsi consommation. Ende ndrongo zendeso économie ya ntsi. Eka ze ndrongo izo zo mbili kazitsi, apvo ntsi kena ushinde bouger. Donc, apvo nge hau kaza kifu, ndo ukaya e mapesa ikao ngalao hunu yenda Komori, anu mapesa ikao ngayo na faida nkuu harumwa ye ntsi yahatru. Ama o sikitifu rilo nuwo nde la fait yo ukaya e mapesa anu ye mendji ikao ngandjiyao, ngatsi ngondjia, yarudi yarohe sa iyo yende Dubai. Yandjie sa iyo yaroha yende Tanzanie, yende yoluze mbe. Yandjia yapvo yaroha, yende Shini au Bushini. Donc, iyo nde mba ndrongo ikao nge tabishao ema économistes, parce que ika ulazimu mapesa hama nda yanu, yabuwe entreprise, ikele wandru wararu au wane, au ze banki, wa organiser namna ikao, ngaridjo u créer entreprise, rirenga wandru hazini, ngaridjo uka wandru hazi wao werengwa, ngwadjo ka ulipva impôt, ika walipvi impôt, e mapesa ika ulazimu yandjie harumwa e sirikali, yandjie harumwa e sirikali, au nde yadjo rengwa yafanywe mapvare, yaundwa ze likoli, sha eka izo kazitsi, au sitso ka djumwa, hwenda pvondze renda retsaha misaada. Assalamu alaikum. Lamu, mwanama Suley, ikao ridunga ha ufaswaha, ha ustaarabu, namna ikao e rapport yayo nesa pvanu, ngamfikiri ukaya wandru walo masiwani welewa, washukuria, wadjuo ukaya pvanu e mapesa yandjao Komori ngadjulihanihao, watsidjo fikiri ukaya pvala kapvatsundja hindru, au e sirikali watsidjo fikiri ukaya pvala kapvatsundja mapesa. Ama ha éducation, ani ha malezi rakandza rionese, hususwan ndo wandru rilo Farantsa, ya ukaya heli suri yazo nesa yapvo, ya ukaya ngapvo faida nkuu, eka mapesa yaripvira harumwa ze banki, ngapvo hasarifu huu, ne mapesa yinu henda poshoni. Hauka leo, na mfano wa heza djiri harumwa menia. Ikao milioni na milioni zitawa, zipvi, ziya, zendo baharini. Kapvatsi mndru udjuo he namna ikao ze ndrongo zila zende. Epvenge, ika ho dziro, ho mndru ende ambe mwananyoka, towe, awe mndru ngwahe mwananya, ukaya pvale mwananya safu. Sha wende ambe mwananyoka ya, tsinika Yusufa zihwi 300. Yazibaliye, yo shahidi ndi. Pvoko kapvatsi kartasi, kapvatsi sha tswenda mwono nge ngupashiyo, tsi bale zi 300 ni mtsozi pvesha shakuruwe. Haizo, ngapvo ko wa double, uliwa zi 300 ngwendo amba tsi mnika zi 300. Ngapvo dhwalimu wontsi pia. Haizo, ridjo fanya malezi, ya honesa wanadamu ukaya, haina ndrongo ikao ngazifanyishihao, na zidoka na stishahada, ani mapesa yanu yatsulede maboshoni, haukaya ngapvo hatwari, leo hotowa zihwi 100 uzinike mndru, yazibaliye zende zatawe, na we zihwi 100 izo ngodjo kolipva 10 euros, 10 euros bahi, harumwa riya, harumwa 1000 euros ngolipvo 10. Haina mndru udjo towa 1 euro poshoni hahe, reka haipvehe ha ndziya za riya, reka haipvehe hainika mwananya. Tsihuereya, ba magari mendji yesa yenda la kasi. Na pvanu ngapvo wendji hata hapvara watsotsoliva ze deni, zehe magari, na hwereya bo mwanama udjo kendro, uneshele katidja. Na mtafadhali ndo mana muhatale, mwishiliye ye hutuba Said Abdullah yayamba, Eka mwere mna riali, shukuriye. Tafsiri ya ushukuriya, ndo zingare mapesa yala, uyafanye hazi wamba ngotsoka uyafanya, ho hudja niyaone, sha ho hudjo tsirumili bwana nyuhe ilimu, bo Mkomori, ba kazirendwa. Ili yafe, ema udu yodjo herando. Simono. Halafu ufanye tartibu, iriali wire wahele udjo ule gari, kale gari kalidjadja, urenge kweli ulihule lihonehe. Babu, iyo maesha yahaho, sha yo tsi maesha yahangu mi ulo hunu. Apvo nge, iyo nde tafsiri ya ushukuriya. Sha ushukuriya tsi ndo uka, marahaba, no. Ndo ushukuriya she shila shikaye. Apvo namke wanono, ba, lera isa iwaswili, amniko Ali, ambassadeur. Dakika ndzima, fundi Ali. Marahaba mendji, assalamu alaikum. Yemi marahaba yangu nanyi, bo Wakomori, bo mlo masiwani, surtout, amwavize ndrongo ndzima nakanidiwaza, iyo nde salamu yangu. Haswa ndo mdji Mbeni, wa Mbeni, ukaya Muhadi Wada ni candidat présidentiel en 2016. Hafanya bundjilio lahe djana, apvo tsikandza nimwambeni kanga mumdjuwa wondo, haka hunu, hahundru gari bure, halipve ha Komori, harumwa lopitali ya Mbeni, yo nde lopitali ya trende Komori handani, baada ya lopitali ya Moroni, harumwa Ngazidjani lo nde ambulance ya trende handani, ya ambulance yo ngiyo bwedju ngiyo yapvo na kwika uta fedha. Lo suala la handani. Suala la pvili, yo nde yatsongeza si wasara, pvundzi he mindru. Haukaya, apvaha le gari tsinike mwanama. Ende ya dorumia. Ho mavu maarifa, no mavu akili, limenya, katsushindo lirepare, haya apvo ze ndrongo za mshinda. Nge bo daula. Kwa itsi, lopitali ya Mbeni yo daula. Ngamundra uze ntereza ya ambulance zila, ambulance ke ndo arenge mdzadze hangu mi nadja ndo gari lila. Sha mpaka ratowe 5000 francs tsena, 5000 francs za shikomori, yatre mafura limbe Moroni ya ndefa ni manongo. Halafu le gari lo ngilo bwedju ngilo apvo kalidja kapvatsi relève le gari lo. Apvo salamu alaikum, hayi masikiti. Naam, fundi Matelo. Mimi tsidjwambiye madhwamana wahatru wa siasa walo Komori, kwe handani na wasomese instruction civique. Na wakene uwatwaniya wahandze ntsi yahawo. Beka ngwandzao entsi, ngwaona, uaminifu, ya ukaya, wo madhwamana ngwandzao entsi. Iyo nde shidjo utriya wandru nvu hunu, wadopve he taka, wenda we sankada. Sha, na wafanye mikontsi ya lazimu, ya huwa na entreprise, eni djola hunu hende, yadjuwe yafanye ndrongo sha tsambwa, towa biashara ngongwe, riunike makaratasi ya entreprise. Iya mdjo djuwa utowa shubuha na mira ntsu djuwa uka, yazi ndjo nifanye ngiyo rentable uka itsi. Assalamu alaikum. Naam, fundi Said Abdullah. Na marhaban, ani hau timizi wo mkaontsi wa baraka unu, na ula hau wa ishilizi watukufu, wandzani watru ikao ndo warilunga rangu wakati rahandisa. Mimi umnaswaha wahangu wa utowa kifundi ki mwandzani wanyu, mrishiliyao, ndizo fundi Matilo ya unesa. Eni usiku ye madhwamana wa sirikali wahatru, riwandzao, ikao ndo waritawaliya, eni usiku wadjo urenga ze dhwamana zinu, ehali ya lazimu zirengwa kisirikali, amfikiri hama sirilo pvondze no walonda ni kwana utabiha. Hauka mfano mdjo mnikani, ani mana rilo pvanu ritabihao, ra sirilo manga, ro walo Ngazidja, walo Ngazidja, ra siritowao, ro waraliwao, emana zimpia ziparihanao, ndo mfano wa uka pvanu rifane mwinyi. Na mndru yefane mwinyi, yapvo ye utsayiha. Tsasi ritsayiha manga, rudi ritsayiha ho masiwani. Apvo nge yapvo pvatsina sirikali, kapvatsi zidjo paro henda, apvo nge pvatsina ukapvo rirongoza wandru nayi, nge lazimu wo, hauka sirikali, uide mbaba wahe le daho, neka le daho lifane mwinyi, apvo lo kalidjo henda, wandru kamandisha tima. Apvo nge yapvo ngudjo djelekeze ndrongo zinu, ngazishilwao, nano wazishiyao, warenge ze faida zahazo, warirentsi siri zambao, ba ngaridjo vuka rivunenwe, insha Allah. Salamu alaikum. Mwanama Ahmed Saidi, dakika hizo, apvo wenga una nusu dakika, ba. Tsina ukamle. Tsina ukamle. Ye fikira ya husu le suala linu ndo uka, ze juhudi zindji tsirantsiwa, uka eka leo ye Komori ngiyo na amani, wandru kwatsu djibwana, wandru kwatsu utsindzana zitswa, ndapvo yaka ngapvo nusu yahatru rilo manga, resheleyao ze famille, resheleyao ka pvanu ntsi nge ladhimu yende namna kadha. Sha nge karitsufanya namna yinu, ridjoka harumwa hatwari, ipvo kao wakati unu karidjo shinda rambe pvanu ntsi ka ladhimu yende namnadje. Nge ndo hundra tartibu, djeli razamba pvanu, wandru wahundra namna yoka, izo rafanya, iyo tsi mba ntere, ezidjo ka hudja ketsu ladhimu zike ntiti, hauka ngaridjo hundra namna yo djwa rilekeze, ze ndrongoo zike nkuu, ze ndrongoo zende namna ladhimu. Assalamu alaikum. Na mwanama Sule Said Abdou, uhusu omkontsi watru unu ngarubayao, halafu ridjandza ridjuwe ze rai zaho, za mwandzo. Ewa, marahaba mendji, handa ndo tso shukuru ye radio inu. Ya ukaya ye radio inu irendeha ya usomesa. Apvo nge inu shukran nkuu. Halafu ye za uhusu mpango unu ndo ukaya mimi tsidjo hutadjia. Leo ye sirikali yahatru idjuwe ukaya ngiyo na wananyao ikao ngwao pvondze. Ikao ngwao wareliyao, ngwao wabaliyao ndrongoo zindji halisi. Haswa ndo msaada ikao ruvumbua pvanu. Ya uka leo wafanye dje Maroc, wafanye dje Mali, hauka ze ntsi izo zo mbili, pvacréelwa banki makhsusu yahe diaspora. E diaspora wenda iho ngwanikwao heshima yahao. Eni mndru andzo investisse harumwa ze banki izo, ngudjo henda atre mapesa yahe apvo. Kapvatsi mba hata bwenga yontsi pia. Apvo nge ridjo hutadjia, ike leo ye sirikali, waono ukaya, pvanu, owandru walo pvondze, ro walo Farantsa, ro walo Canada, ro walo Marekani, ngwao waraliyao funvu ikao lo kuu halisi. Donc, ikao yetsongezao leo ye sirikali yahatru ye undra namna ya uenshi. Marahaba mendji, wassalamu alaikum. Na washilizi watukufu wa SMC, RTMC, ngarendao na ukazakifu wa mpango watru unu, ama ze natija ikao ngaridjo uzonesa pvanu, natija ikao zionesiha harumwa washilizi wakao urishiliya, wamba ukaya ompango wahatru unu uka hangaliwa na, uka ushiliwa na wandru wendji, ompango wahatru unu, wandru wendji wadjiwanuo, ompango wahatru unu, ngwaombo dua, olio kaidoka haina mfumbili ya raru, engeri shindi ndo ufanya haina mfumbili, hauka ngwadjiviwao ne mipango yahatru inu. Ama harumwa le suala linu, mimi tsikandza nitekeleze fikira, au hadisi ikao tsienshi, ya ukaya ntsu nende nakawaha ye nyumba ye mwanamshe wahangu, bahi tsika uresima, waka mze hadja wadjanza kutsu uresima inu, kutsuenda watsahe ze mali, hadi tsena udola tseze mvuu, ngilazimu we wadja na ze mali, baka ndo djina wala tseze mvuu, ya mwa ndo beto kenda yatsahe ze mali zinu kaudja pvanu udjo djivundzu. Na si ngaridjo ukaya, iho wakaya ukafanya hazi. Pvanu ilazimu udjo djo vumwe. Apvo tsikandza nidje zizi, harumwa ze ndrongoo zinu ukaya, nge bidi yo nyi wananyasi mlo hula, eka ribala ze mali zidja, mrangusize, mronese, ukaya pvasi wananyanyi, sha mtsirudi tsena mripvadingo, mridharau, mamba fanyao mamba ngofanyi, ba mi ndjambo dje wiwahe. Hayi, epva nkomini yangu nda mi nawe mndru handu zatru swawahili, wende wabaki pvanu, apvo nadjani wao kunumbisa. Eza kado pvili, ndo niso ukaya, pvanu, harumwa ze banki djahili Sule yazonesa yapvo, hama nde ze meki wakati rilo nuwo unu, watowa makartasi yahao, ikao si wandru rilo hunu. Holiho, kutsina uaminifu wahe mndru ulo hulo ukaya, ila riali udjo kahumbesha ngudjo irenga. Ngodjo djo renge kartasi ila, unike banki yaho hunu, ne konti yahaho ya hunu, ne konti yo meki, ili yala mapesa yalazimu uyahentsi hunu, sha ngodjo enda Mbeni, ngodjo enda ya hundra, wenda Fumbuni, ngodjo ya hundra ya. Ne ila poste, apvo tufanya publicité ya meki. Apvo tufanya publicité ya meki, sha apvo tsikandza nimwonese ukaya, ne ila poste ilo Stalingrad. Ngapvo namna ikao, zo publicité. Hama pesa, yende ya, iwe ya. Hayizo washilizi watukufu wa RTMC, kabla redja baza kabisa kabisa, fundi Alhadhir, ngudjo onesa ze rai zahe, hamwiso. Mimi rai yahangu mina ndrongoo mbili, ndo ukaya ngaritsaha we sirikali wasahilishe wandru wahe diaspora, upande wahao, wahumwaswilao hula ezindru zahao. Ikao kwatsudja wahuze, kwatsudja washe izo ndrongoo hazi, au mbe za zindru zo dahoni. Effet personnel. Personnel. Eza nkado pvili, ngaritahao wandru ikao ndo walo pvondze, ikao mi tsi mndru ndaosha, ulio ka fikira ika ndjema, ye gouverneur wahatru hesa ha ngwabuwao banki, yaho wakao waho Wangazidja, walo hunu, ikao kena ukaje emek, uka mpaka mndru are dhahabu, mpaka mndru are mndru angena shiunga, sha mndru ngudjo djuwa henda, yabali mna projet wahahe, yende harumwa ibanki, ikao nge wahao, apvasa ne gouverneur wahatru bwana Hassani Hamadi. Hassani Hamadi, isa nge djoka mdjandziani tsi hale pvanu, mndru ngudjo djoka ne riali yahahe, yende yete harumwa ibanki, wende warenge tsi mpaka ngofanyo ada, tsi mpaka sha ike ngona projet kadha, ngodjo djuwa wende waonese projet yaho, wadjo nika riali, yapvo mi tsuta polémique yahe mek. Iyo publicité. Sha iyo tsoka nze ronese tsena ka ze ndrongoo ngazi ngazendeleao. Basi, yo nde mbapvi nakandza ni Ingapvo washilizi watukufu wa ACMC Radio, TMC, ngarikazo kifu pvanu, na womba dua ridje harumwa mpango wasaya, harumwa simu yasa. Ama pvanu mpango, mipango inu kedjabalwa rangu leo, sha pvanu haina mndru ngena le suala lidjo luzisa, harumwa page yatru ya Facebook, ngaridjo renge masuala yao, harumwa mipango yasaya, ridje ridjibu. Yapvo, hata mpaka yapvo, rimlahani, ha usalama. Salamu alaikum, kausoni.